ikaw na mahimo ida JenJen ko. Maglisod magtake butang mahibawag asa to sa kapani mo. Ako lang aatuon, Mama Perloy. Ako inon nita mi Papa Vincent. Sige. Na. Sige, masunod ako. Ando ko, Mama Perloy. Mama Pearl! Ablay good, JenJen! Ayo! Ayo, Mama Pearl! Day! Mama Pearl! Ay, JenJen! Dinhilan ka ha? Ayaw ba yung taon paggawas, Day ha? Ayaw yung paggawas ha? Kaya basig muwa na sa niya ka ha? Unay, Dondon! Sige. Ayaw ba yung paglakaw ha? Ayo! Mama Pearl! Ablay good, JenJen good! Mama Pearl! Oh! JenJen! Mama Pearl! Ablay good, JenJen! Oh! Sige, ablihan, teka. Ano, nagawas ka man? Ali, so dali, anak. Mama Pearl! Ano man? Atang man, JenJen, Papa Vincent, ato gawas. Wawa man, uli, Papa Diribay. Ningaw na, JenJen, Papa. JenJen, kalimtan na nato si Vincent, haba? Isipon na lang nato siyang usa na kapatay. Dili! Di sugod, JenJen, patay, Papa Vincent. JenJen. Ningaw man, JenJen, Papa. Mama Pearl! Na! Apas-apas na Papa na! Ikaw na JenJen, oy! Kaluoy ni mo, anak. Bisan pa sa gibuhat ni Vincent nimo. Huwag kang ihapay pagdumot niya. Huwag kang ihapay kasuko. Di lang suko, JenJen, Papa Vincent. Love you man, JenJen, Mama Pearl. Love you, JenJen, Sid Pearl. Love you po, JenJen, Luna Shana. Mao, love you, JenJen, Papa Vincent, John. Oy, love you, JenJen, Papa Vincent. Pero anak, unsa may gibaos ni Vincent yan nimo. Ganahin ka niya. Dili na puhat sa katarong amahan. Amamaliw siya. Busa kalimti na siya. Ayaw na siya kuna-una pa. Nagkasabot ka ba na ako, JenJen? Nagkasabot ka? Di lang laging kalimtan, Papa Vincent, oy. Mingaw man, JenJen, Papa Vincent. JenJen. Papa. Anita, Papa. Aluoy ni mo, JenJen. Sana. Papa Vincent, uli na. Mingaw, JenJen, mo. Uy, sir! Don, Sir! Ikaw magkudin. Dali! Dali sa sunod, sir! ay, salamat. Kining ni ako kay ako tuloy ning t-shirt nga akong gihuman. Imong t-shirt. Labot pa mo duaw sa ko sa akong pamilya. Iyan ka na ko, Vincent! Dondon! Parang nagpasuni mo siya! Papa! Papa Vincent! JenJen!
Ako sa nagkababaliw! Hiningaw sa kunin mo, Jen. Sama na! Perla, Pagka ni Mugnaw! ayaw kikaw si JenJen sa pagduol nako. May balik ka pa din, human si magibuhat ni JenJen! JenJen, dali! Dali na! Papa! Kukuyog lang ko imo ha! Kuyog JenJen! Perla, ayaw pugi si JenJen. Hinugay na ganit ha, Vincent! Dali na ba? JenJen, anak! Ayaw pagdoon niya! Dali na! JenJen, anak! Kukuyog lang ko, JenJen, Papa! JenJen, dinhi ka lang kuyog ni mama nimo. Aron matiman ka, ha? Aron matagad ka. Ako sa pagkaroon, wa pa ko'y klarong pinuyanan. Perla, Isa! ang pingis si JenJen. Dili na kinatugmon ko ni mo na anak, Vincent! Magkalakaw ka na! Lakaw na! Papa! JenJen, dali na, anak! Kuyog ko imo, Papa! Dili! Ayaw pagkuyo ka ng abang maliw! Ayaw lagi! Ayaw lagi! Patuo na ko, anak! Patuo ba ni Mama? JenJen, dili ko masugot na makuyog ka niya. Og labaw sa tanan, di ko masugot na anhi siya mo tipo na banato. Dautan ang imong amahan! Bad siya, bad! Dili, bad! Papa, Bad! Bad siya! Hindi bad, Papa! Oy, good boy man, Papa! JenJen! Di man sagot, JenJen! Nalakaw, balik, Papa Vincent! Jen, anak. Sorry kayo, ha? Magkabuwag lang yun unata karon, ha? Magkabuwag lang unata, anak. Hindi kaya mo love, JenJen! Doon naguliti si JenJen! Ikaw! Laya! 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 Vincent! Ay, napakalaga niya! Laya! Laya! Layas, Vincent! Layas! Sabihin ka natin! Layas! Ayaw na magbalik! Layas! Vincent! Ayaw maghikap ni JenJen! Vincent, Ipasok si JenJen! Sige na doon! Pagkasasaan, papadugod. Kadrin nyo.